Pelik aku, macam mana warga asing yang kerja dekat Malaysia ni, yang kadang-kadang tak sampai 5 tahun pun duduk kat Malaysia, boleh mampu beli kenderaan sendiri, boleh mampu beli rumah ataupun tanah sendiri, dan juga mampu untuk buat bisnes ni dekat Malaysia ni. Kan ramai lagi rakyat tempatan kita tak mampu nak buat macam mereka, walaupun hidup dekat negara sendiri. Sedangkan warga asing dekat Malaysia ni datang dekat Malaysia ni dengan tangan kosong, tak bawa apa-apa, mula daripada zero. Bukanlah kita yang lahir dekat negara sendiri ni, yang dapat bantuan dan juga subsidi ni, boleh kalah dengan warga asing. Orang buat banyak duit dekat Malaysia ni pun sebab ambil peluang-peluang yang ramai orang kita tak nak. Contohnya pekerjaan-pekerjaan 3D, dirty, difficult dan juga dangerous. Dan kerja yang orang pandai hina tu pun sebenarnya boleh je buat duit yang banyak. Tahu rajin dan juga pandai menguruskan kewangan. Tahu orang luar boleh buat duit banyak dekat negara kita, bukanlah kita tak boleh nak cukup atau dapatkan duit lebih dekat negara sendiri. Asalnya, warga Bangladesh, warga Pakistan dan warga Indonesia datang ke Malaysia nak mencari peluang kehidupan yang lebih baik. Tiba-tiba, ramai pula di antara mereka ini yang menjadi bos siap ada syarikat yang berdaftar di Malaysia. Jadi tuan-puan, patutkah kita merasa marah? Patutkah kita merasa kecewa? Kalau kita, orang Malaysia, tidak belajar dari kesungguhan mereka, kitalah yang sebenarnya bodoh tuan-puan. Mereka ini, warga Bangladesh, warga Pakistan dan warga Indonesia ini datang ke Malaysia dengan semangat nak ubah diri sendiri, nak mendapatkan kehidupan yang lebih baik. Mula-mula mereka datang menjadi buruh kasar, menjadi tukang ikat bata dan menjadi tukang angkut buah sawit. Sanggup pula mereka ini ikat perut, makan nasi dengan garam sahaja. Janji kenyang sebab nak kumpul duit, dan bila duit dah cukup tuan-puan ya, mereka akan bawa pula kawan-kawan mereka dari kampung mereka dan mereka akan mula tawarkan servis ikat bata pada kontraktor kita pada harga yang cukup murah dan cukup menawan. Dari situ tuan-puan, mereka akan tinjau pula peluang-peluang, kod-kod boleh ambil job buat rumah sebiji. Lepas itu, bila ada peluang, tiba-tiba ada rakyat Malaysia yang sedang mencari kontraktor buat rumah murah. Tunggu apa lagi tuan-puan? Mereka buatlah. Kalau ikut undang-undang Malaysia, warga asing tak boleh berniaga di Malaysia. Kalau datang sebagai buruh, jadilah buruh. Tapi tuan-puan kan, kenapa mereka boleh berniaga? Dan apa yang mendorong mereka untuk berniaga? Sebenarnya tuan-puan, kehendak rakyat Malaysia sendirilah yang mahu buat rumah pada harga yang murah-murah ini, mendorong mereka untuk berniaga. Kontraktor tempatan yang terpaksa berdaftar dengan CIDB, terpaksa pastikan pekerja ada kad hijau CIDB, terpaksa bayar KWSP, terpaksa bayar SOCSO. Akhir-akhir ini di Malaysia, tepatnya warga Malaysia sendiri mengatakan bahwa negaranya sekarang dibanjiri oleh pekerja asing yang dulu miskin, sekarang mereka telah menjadi seorang bos di Malaysia atau sudah sukses. Ya, tepatnya negara-negara seperti Pakistan, Bangladesh, Indonesia dan lain-lain. Mereka datang ke sini dulunya tidak punya apa-apa, tapi setelah mereka bekerja di Malaysia dengan keras, mereka bisa punya bisnis besar di Malaysia. Dan dia menyayangkan bahwa kaum Melayu malah menjadi pegawainya ya, yang dulu mereka menyuruh orang asing ini bekerja di bisnis Melayu mereka. Sekarang malah terbalik, orang Melayu bekerja di bisnis orang asing seperti Indonesia, Bangladesh dan Pakistan. Ini seperti dunia telah berputar 160 derajat. Yang dulu dianggap remeh, sekarang malah menjadi bos. Masyarakat Malaysia ini menyalahkan pemerintah mereka yang membuka keran lebih besar ya untuk tenaga-tenaga kerja asing yang seharusnya bisa diisi oleh kaum Melayu yang belum mempunyai pekerjaan itu. Ya, intinya mereka merasa cemburu. Kenapa dulu mereka menjadi bos, sekarang malah menjadi pelayan warga asing?
ini merasa karma ya, karena warga Malaysia ini merasa telah berbuat dosa kepada orang Indonesia yang selalu datang ke Malaysia dan selalu diejek dan selalu dianggap rendah oleh mereka. Tapi sekarang mereka sudah menjadi seorang yang kuat di Malaysia, mempunyai bisnis lebar, dan malah orang Melayu asli di Malaysia mulai terpinggirkan oleh orang-orang asing ini. Jadi menurut kalian gimana guys? Apakah ini kabar baik untuk negara kita atau hanya ya biasa aja Min? Karena ya, kita juga sama seperti itu. Tulis di kolom komentar. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya, oke? Tunggu video-video selanjutnya dari kami. Dan ya udah segitu aja. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya, oke? See you.